Toma un pétalo fucsia. Aplica silicona en su lado derecho e inserta por la brocheta el grupo de pétalos blancos. Necesitamos cinta satinada blanca, cinta satinada fucsia, cinta satinada rosada, cinta satinada verde, tijera, encendedor. Toma una pieza de cinta rosada. Con su parte opaca hacia arriba, dobla en dos. Corta de forma curva en una de sus puntas. Pasa el fuego del encendedor para que su borde adquiera esta forma. En su otro extremo, hacer doble pliegue a la derecha, doble pliegue a la izquierda y montando sobre el primer pliegue. Sujetar con las pinzas. Pasar fuego. Y presionar para que pegue bien. Lo mismo repetir con los pétalos de color rosado. Y los pétalos de color blanco. Toma un pétalo fucsia. Aplica silicona en su lado derecho. Coloca otro pétalo a ese lado. Repetir hasta acabar con todos los pétalos de ese color. De la misma manera, continuar con los pétalos rosados. E igualmente continuar con los pétalos blancos. Toma un pétalo blanco, aplica silicona en su lado derecho, coloca otro pétalo. Continuar hasta acabar con los 8 pétalos. Cerrar el círculo. Con un pedazo pequeño de cinta fucsia, toma el paliglobo, cubrimos la punta.
Previamente, aplicar silicona. Sellar con el fuego. Toma la tira de pétalos fucsia con rosado. Aplica silicona en los primeros pétalos. Coloca la brocheta. Enrolla. Aplica silicona en los siguientes pétalos. Y se avanza con el enrollado. Aplica silicona en la parte de abajo de la flor. E inserta por la brocheta el grupo de pétalos blancos. Toma una pieza de papel, que puede ser papel higiénico. Y rellena el agujero que está debajo de la flor. Aplica silicona. Y ayúdate de las pinzas para que no te quemes los dedos. Haremos los sépalos. Toma una pieza de cinta verde. Dobla en 4. Cortar con la forma de una pequeña hojita. Sellar el borde con el fuego. Pegar debajo de la flor.
Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. Hasta la próxima.